Bonga la sebebe isi wala le go baga ka so go de kali zona kona kiga ta jugo na ga kali to to esa ti sira goma elula ilo yi pala le o pie kri yi pa kun kai wa so li suru bai yi pa kun kai wa fu do suru bai yi pala le pie ta ko le ba asi pa le kri kri e turu pa ka ba agbara le gbo gbo pa wa ka le ko kre wa wi se fu sra do suru bai. Depuis plus de 15 ans, l'ABDRA, une ONG française, intervient en Guinée forestière afin de former les villages qui le souhaitent à la piscicultuire paysanne. Cette activité permet d'élever différentes espèces de poissons tout en améliorant la productivité du riz de Bafon et en valorisant les déchets de la filière porcicole. L'objectif de la pisciculture paysanne est double. Améliorer la sécurité alimentaire et diversifier les sources de revenus pour les familles rurales. Actuellement, plus de 1600 pisciculteurs sont suivis par le projet qui peuvent produire chacun en moyenne 300 kg de poissons et 600 kg de riz produits par an. Le projet a une démarche d'intervention claire. Aucune aide matérielle n'est distribuée, ni outils, ni agents. Ce que le projet apporte, c'est la première semence de poissons et surtout le savoir-faire via des animateurs conseillers piscicoles qui passent 4 jours par semaine dans les villages. Les étangs sont réalisés par les paysans eux-mêmes, en groupe d'entraide, avec les conseils des techniciens du projet. La pisciculture paysanne, c'est aussi la formation d'une véritable filière professionnelle autour de la Fédération des pisciculteurs de Guinée forestière, qui est représentée dans chaque préfecture par une union. Union a que pour mate on est trop noir pour marquer naba moulkala filet kabla yuahela meta à tout groupe mata hui d'accord à quoi comme malétibou. Face au succès de la pisciculture, des paysans expérimentés dans l'activité sont accompagnés, notamment via des formations spécifiques, afin qu'ils installent et conseillent de nouveaux villages. La pisciculture paysanne est une activité porteuse d'avenir pour un développement agricole durable de la Guinée forestière. We